Үөһэ Бүлүү Боотулутугар олорбут, сүүрбэһис үйэҕэ биир саамай биллэр, ытыктанар саха улуу эмчитэ Сүдү ойуун Ньыыкан 1970 сыллар бүтүүтүн диэки эмтиир дьонугар этэр эбит этэ. Бүлүүгэ, Дьөккөҥҥө киирэ түһүүгэ биир уол оҕо баар. Ол уол кэлин ситтэҕинэ-хоттоҕуна улахан киһи буолан тахсыаҕа диэн. Кэлин ол оҕо улаатан Ньыыкаҥҥа бэйэтигэр уонна сүүрбэһис үйэ үс улахан ойуунугар-удаҕаныгар уһуйуллуо, кинилэр алгыстарынан арчыланан киэҥник биллэр эмчит буолан барыа. Мин оччоттон хайдах эрэ испэр саныыр этим Никон оҕонньор миигин эттэҕэ диэн. Никон оҕонньору биһиги көлүөнэ оҕо эрдэхпититтэн истэн улааппыппыт. Ону билигин санаатахха, бу дьөккөнтөн даҕаны элбэх киһи баран эмтэммит эбит. Ол быыһыгар мин ийэм кытта баран эмтэммитэ. Ол иһин оттон уонна мин бэйэм ийэ хахалы тыыннаах уонна урукку дьоннор этэллэринии былыргылыы санаалаах киһи Никаны олох дьэ туох курдук номох курдук истэр этибит. Никон оҕонньор оннук эппит, Никон оҕонньор маннык хаҥарбыт диэн. Сөдүөт Иванов дьон билиниитин, махталын ылбыт эмчит. Киниэхэ сылдьан абыраммыт, үтүөрбүт дьон үгүс. Ааспыт сайын биһиги бөлөхпүт аатырбыт эмчити дойдутугар, дьиэтигэр-уотугар сылдьарын уһуллубут. Арааһата бу Сөдүөт телевидениеҕа биэрбит маҥнайгы улахан интервьюта. Кини төрөөбүт-үөскээбит түөлбэтиттэн Дьөккөнтөн хаһан да тэйбэтэҕэ. Арай армияҕа сулууспатын эрэ кэмигэр ыраата сылдьыбыта. Саха киһитин сиэринэн сирин-уотун оҥостон, айылҕа тэтиминэн олорор. Сайын оҕуруот олордор, оттуур, дьиэ көтөрүн иитэр, саас-күһүн булка сылдьар. Сайын эмтээбэт, дьону көрбөт, ол оннугар аймахтарын, үөрэнээччилэрин, көмөлөһөөччүлэрин түмэн үлэлэтэр, эмтээх оту хомуйтарар, үөрэтэр, уһуйар. Бу буоллаҕына көмөлөһөөччү уолаттар олороллор, хайын аайы кэлэннэр эмтэ-оһоппор көмөлөһөннөр ол дьэ ол абырыыллар. Бу уола Сопронеба диэн өрдөөҕүттэн миэхэ көмөлөһөр. 5 сыл дьиҥнээхтик көмөлөһөллүбүтэ билигин буоллаҕына туохха гааска үлэлиир, үлэтин кэмигэр сынньалаҥар кэлэн эмиэ көмөлөһөөччү. Бу буоллаҕына кытыыга олорор уол Бааска диэн чочу ыдыбыл. Бу Мааппа диэн Илбэҥэттэн сылдьар 10 оҕолоох герой ийэ. Кини сыл аайы буоллаҕына сиэннэрин ол кэпсэтэн манна ыытан абыраабыта хас да сыл буолла. Ото бу буоллаҕына бииргэ төрөөбүт быраатым Бүөккэ олорор уонна бу ортоку олорор оҕо буоллаҕына сиэннэрэ уонна бу буоллаҕына Бүөккэ эмээхинэ Араайа олорор. Бу уолаттар дьулҕаннык көмөлөһөн диэн абыраатылар кэлбит. Онно дьэ бу туохха дылы сылдьыахтара. Ол да иһин уон үсүһүгэр иһин дылы эмтэх ото хомуйааччыбын. Ол кэнтэн дьэ дьэ тарҕаһыы буолар. Бу иккилэрин оттубараллар, бу уол Бүлүүгэ барыа, бу уол буоллаҕына бэйбэр хаалыаҕа, Алеша бэйэтэ эмиэ дэҥҥэ оттуур. Бүөккэ эмиэ бэйэтэ хаһаайыстыбалаах. Хаһаайыстыбалаах, онон бэйэтэ эмиэ оттуур. Мин убайбар көмөлөһөөччүбүт кииҥҥэ. Хайа баҕар улахан суол кыралыктан, биир мүччү түспэтэх түгэнтэн, кыра хардыыттан саҕаланар. Сөдүөт айдарыыта, идэтэ хаһан, хайдах аһыллыбытай? 1971 сыллаахха оччолорго мин сэттэ аастаах этим. Сэттэбин ааһан эрэр буоллаҕым дии. Ол онно бэс ыйын аҕаланыытыгар ол дьиэбэр таһырдьа оонньуу оонньуу сырыттахпына бииргэ төрөөбүт убайым Киим кэлэн эттэ: «Аэропортка үчүгэй баҕайы халлаан күөҕэ өҥнөөх чыычаах уйатын буллум, тутаары гыннахпына көппөт, сүүрэ сылдьар, ону икки буоллахпытына тутуохпут, баран буоллаҕына ол буола чыычааҕы тутуохха» диэн эппитигэр мин хайдах эрэ онно бардахпына абааһыны көрүөм диэн санааммын аккаастаан ааспытым, батынан ааспытым. Ону убайым буоллаҕына диэн киэһээҥҥэ дылы хай да хай буолла. Барыахха да барыахха наһаа үчүгэй. Халлаан күөҕэ һымыттаах чыычаах этэ диир. Ол иһин диэн кэнникинэн мин бэйэм бэйэм эмиэ эмиэ көрүөхпүн санаан кэллим. Онон барарга сөбүлэстибит. Лэкиэс диэн уолу илдьэ барыахха диэн сөбүлэстибит. Ол уолу кытары мин ол күһүн оскуолаҕа бастакы кылааска бииргэ үөрэнэ киирбиппит. Лэкиэспитигэр эппиппитигэр Киэсэ буоллаҕынан икки буордук тобус олору арҕаайка булдьалаах уонна арҕаайкатын ылан кэллэ. Тиийэммит дьэ ол бэйэтин ытан өлөрүөхпүт эҥин диэн дьэ ол кэпсээтэ. Дьэ онтон дьэ оччолорго бу буоллаҕынан Уох этэ, килэмир буолан хонуу этэ, ыаллар эҥин олоро иликтэр этэ. Бу буолан уһаайбабынан ааспыппыт, үс буолан. Онно ол угаһан истэхпитинэ Сонтоҕо көлүйэтэ диэн көлүйэ баар этэ. Ол онно онно тиийбиппитигэр мас мас тиит буолаҕына бэрэбинэлэр ол дьэ соһоллон сыталлар этэ. Онно тиийбиппитигэр Һылгы чыычааҕа таххан көҥүнэн киирэн барда. Онуга Лэкиэс буоллаҕына бу маска һылгы чыычааҕа уйаламмыт эбит, оҕолорум буоламмын өлөртүөҕүм диэн хаалла. Мин буолан убайбын кытта ол дьэ онтоҕо көлүөһэни кыйаммыт аэропортка киирбиппит. Онно ол аэропорт ортотун диэки кыра оҕус хобуурдук үрдүк үрдүк сирдээх. Ол онно былааны тиийэн киим манна баар этэ халлаан күөҥнээх чыычаах уйата диэн көрдөөн киирэн бардыбыт. Тэһин уун соҕоту көрдөөбүт буолуо, онтон чыычаахпыт да уһуох, уйата да уһуох. Уонна мин хайдах испэр буоллаҕына дьиксинэ куттанаһыныыбын, абааһы кэлиэҕэ диэн аны аэропорт ойоҕоһугар буоллаҕына киһи уҥуоҕа кылабыыһа баар. Убайбар эттим, уох эбит чыычаах уйата ымыыта даҕаны анаан онон барыахха диэтим. Ону киим суох-суох манна баар этэ, маарын биһигин эбиилиниэр буолан булбутум диэн хаайбытыгар эмиэ туоһа билэһэммин көрдөһөн барбытым. Ол онно көрдөөн, көрдүү сырыттахпытына эмискэччи уҥа кулгаахпар сүрдээх улахан хатан улахан киһи киһи буоллаҕына үөгүтэ хаһыыта баар буола түспүтэ. Онно буоллаҕына мин абааһы хаһыыта кэллэ диэн бараммын хаһыытыы түһэн бараммын дьэ дьэ куоттаҕым дии. Ол куотан иһэ эрэн эргиллэн көрбүтүм убайым киим обуордук хаста хамыылах сиргэ кэннибиттэн хаалан иһэр уонна уҥа өттүбэр кыһын били күһүҥҥү ый курдук уот уот олорор этэ. Ону көрөммүн өссө куттаннааҕым дии. Ону хайытыы-хайытыыбын дьэ ол сүүрэммин ол ол туох этэн бүтэй буоллаҕына алын буола сүгээр кэлэн хлопусканы аҕалбытым. Онно ити араадьыйаны араара курдук киһи хаһыыта үөгүтэ сүтэн хаалбыта. Онно мин буоллаҕына дьэ өрүтэ таҥалыы сырыттахпына убайым кэлэн икки илиибиттэн тутан ылан хайда буоллуҥ туохтан куттанныҥ диэбитэ. Миигин абааһы хаһыыта эккирэтээриттэ иһиттиҥ дуо диэбитим. Ону киим истэн диэбитэ. Эй хата убайым истибит эбит диэммин испэр туохтаатым. Бөҕө санааланным, онтон дьэ уоскуйдум. Онтон киэсэбитигэр кэлбиппит. Онно кэлэммин эттим, Лэкиэс диэн ааттыыр этибит. Лэкиэс, миигин улахан баҕайы абааһы хаһыыта эккирэтэ Иһиттиҥ дуо диэтим. Уо, туох да хаһыыны истибэтим. Арай эн хаһыытыы-хаһыытыы сүүрэн эрэ иһэргин көрбүтүм диэбитигэр соһуйдум. Ол баран ону улахаҥҥа уурбатым. Испэр били убайым киим истибит диэн. Онтон ыла Сөдүөт олоҕо уларыйбыта. Кэмиттэн кэмигэр айдарыыта киниэхэ бэлиэ ыытар буолбута. Хайдах эрэ оонньуу сылдьараммын абаа хаһыыта истэбин да уһуохтуу диэн уҥа кулгаахпынан кубурдуканнахпына хотойоҕос диэки киһи буолаҕын үөгүтэ иһиллээччи. Ол хаһан баҕарар буолар этэ. Дьиктитэ диэн баар бу хаҥас кулгаахпынан манна гыннахпына туох даҕаны иһиллибэт этэ. Ол курдук оттон ааһан хаалбыта. Онтон буоллаҕына дьэ балаҕан ыйыгар оскуолаҕа киирдэҕим дии. Ол ол киирбит Утаабар балаҕан ыйын ортотун диэки быһыылаах этэ. Кыратык өйбүн сүтэрэн ыалдьан ааспытым, һибилиҥинэн эттэххэ эпилепсиялаан ааспытым. Ол маннык этэ. Арааһа, илэ көрөрүм, илэ көрөрүм буолуо. Утуйаары сыттахпына кып-кыһыл ырайдаах, тугу ардьаан курдук бэргэһэлээх, абына-табына бытыктаах аҕа оҕонньоро ырайа манна көстөн кэлээччи. Ол көстөн кэллэҕинэ абааһы кэллэ диэммин куттанарбын өйдүүбүн уонна хайдах эрэ тыыным хаттарар курдук гынааччы. Онтон биирдэ өйдөннөхпүнэ аҕам көтөҕөн олорор буолааччы, ийэм миигин уһуктубут буолааччы уонна бииргэ төрөөбүттэрим аттыбар хаамса сылдьар буолааччылар. Уонна фельдшер кэлэн олорор буолааччы. Дьэ ол курдук хаста даҕаны оннук ол өйбүн сүтэрэн ыалдьан ааспытым. Ол ыйга ону буолааны ийэм оскуолаҕа оскуолаҕа ыытымаары гынааччы. Ону тугум да илдьибэт буоллаҕа дии. Тугум да илдьибэт диэммин өссө сороҕор кыыһырааччыбын уонна оскуолабар баран хаалааччыбын. Онтон ол ийэм Сиидэрэпкэ буоллаҕына көрдөрө сылдьыбыта аа-дьуо. Сиидэрэп диэн манна дьоккон оҕонньоро Никон курдук эмиэ эмчит оҕонньор олорон ааспыта. Онно илдьибитэ, ону үөһэ өттүбүн устан, сиһим буоллаҕына тоноҕоһун илиитинэн хобуурдук бигээн көрөн баран, дьэ туох даҕаны киһи умнуолуур улахан ыарыыта суох, наһаа куттаммытыттан ыалдьыбыта буолуо, аһардар ини диэбитэ. Сөдүөт ийэтэ Евдокия Харлампьевна билигин 85 саастаах улахан уолун Ким Петровиһы кытта нэһилиэк атын уһугар олорор. Сөдүөт сарсыарда ахсын киниэхэ баран көмөлөһөр, хайа баҕар күнэ ийэтиттэн саҕаланар эбит. Ураты идэлээҕин олох өйдөөбөтөҕүм мин хойут билтим. Оҕо оҕо курдук этэ. Только туох да уратылааҕын мин көрбөтөҕүм. Арай ол быычыкаан оҕо испэр сылдьар эрдэҕинээҕи түүл-бэр көрбүтүм. Оһоҕу былыргы-былыргы үйэҕэ оттулла сылдьыбыт оһох иччитэх дьиэҕэ киирэммин оһоҕу булкуйа олороммун хатат булалым. О хататы булан ылан бараммын үчүгэй аҕайдык баах иннинэ сотон бара сиэппируктаан ааспытым. Дьэ, ардахха-ардахха итиэннэ баҕас испиискэҕэ да наадыйбакка сылдьаҕым диэммин. Түүл ити бу-бу буола курдук көрдүм. Сорох идэлээх дьон аналларын кыайан ситэрбэккэ, араас дьылҕаҕа тиксэллэрин туһунан элбэх кэпсээн баар. Сөдүөт идэҕэ анаммытын уһуйуллуохтааҕын тута өйдөөн, ыкса чугас дьоно кини дьоҕурун уйгуурдубакка, харыстаан, муударайдык да сыһыаннаспыттар эбит. Сөдүөт аһыллыытын кыл маҥнайгы түгэнин туоһута убайа Ким. Бэйэтэ төһө да оччолорго кыра оҕо, икки эрэ сыл аҕа да буоллар, убай-убай курдук сурдьун куттуон баҕарбатах эбит. Кинилэр иккиэн билиҥҥэ диэри ол түгэни ылы-чып өйдүүллэр. Мин баланы хаччаттан суол муннарыытын билэр эбиппин мин. Кииҥҥэ кимэ, кииҥҥэ ким абаҕа хаһыыта миинэ кэрэттэн бүтүн кэлиэ оннуон буоллаҕына суолу муннарыахха диэтик. Кулуупка бардыбыт. Басты, хуба, барбатахпыт, кэпсэппиппит, өйдүүбүн олох бэйэ курдук. Маҥнай маҕаһыыҥҥа барыахха диэн буолта, хабыллыбыта буолла диэн буолла. Онтон кулуупка барыахха диэн буолла, кулууп хабыллыбыта буолла диэн буолла. Кулуубунан ааспыппыт быылаах. Үргүдьү бар. Ону өйдүүр, мин куттан билэр бар. Онтон чэ, ыалга буола сылдьан ааһыахха диэн аттан ыалга киирэммит ааспыппыт. Онтон дьэ түүлүм итин уларыйан куруук дьэ абааһыны буоллаҕына көрөбүн, отон дьэ түүл билэн, ойун буоллаҕына кыырарын истэбин. Ол билигин эттэххэ угуйар эбит миигин. Онтон дьэ улам-улам улаатан истэҕим аайы ийэбэр кэпсиир буолбутум. Аҕабыт буоллаҕына наадыйааччыта уаҕа киимэлээх буоллаҕын тыл курдук истэҕэ наадыйбаттар. Онтон кэлин буоллаҕына улаатан-улаатан баран куруук кэпсэтээччибит ээ. Онно кэпсэтэ олордохпуна киим эппитэ мин уонна тугу да истибэтэҕим. Эйигиттэн куттаммыта диэбитигэр ону испэр хомуйан аабытым билигин да баар. Элбэх сыллар тухары албыннаах сылдьыбыт. Ону кэпсэтэҕим аайы ол иһин киим хаҥата уох истэн олорооччу. Ол куттаммыт этэ ол иһин. Хата хайда буолуй диэн мантан биир буоллаҕа. Онтон эсэ киһи хаһыытын иһиттим да ол иһин Абаҕа хаһыыта. Хымыялаабыт иһиттим да хантан истиэхпиний. Иккитэ эрэ ыаллан иһэн тохтообута. Ону мин эмтэппэтэҕим да хайаабатаҕым да. Эмтэт да эмтэт диэбиттэрин ону баҕас буолбатаҕым. Онтубун өссө билигин сөбүлүүбүн. Оҕо ньиэрбэтэ ыаллыбыт быһыылаах диэбиттэрэ. Отон киллэрэн биэртим ол киһи гыналлар үһү дуо? Оттон эн Никон кырдьаҕаска бара сылдьыбыт эбиккин дии. Иккитэ иһэллибитэ. Онно Никон кэпсээбитэ да, эппитэ да эйиэхэ? Эппитэ да мин өйдөөбөтөҕүм. Ити одорох-додорох бараах курдук сүүрэһэллэр уол оҕолооҕо биккинээ диэбитэ. Оны хата ол оҕом мээнэ баран муммута буолуо диэн куттанаммын. Уонна өйдөөбөтөҕүм. Кэнникиннэн хайдах эрэ бэйэм сэҥээрэн барбытым, умсугуйан барбытым. Бу билигин улаатан баран санаатахпына били бэйэтигэр угуйар эбит. Ол гынан баран мин бииргэ үөскээбит оҕолорбор даҕаны, бииргэ үөрэммит оҕолорбор даҕаны кэпсээбэт этим, сүрдээҕин кистиир этим уонна кыбыстар этим. Дьэ ол курдук улаатан истэҕим аайы улам-улам дьэ билин ойун буолан ырыатын сөбүлээн истэн, дүҥүр тыаһын истэн, сэттис ахсыс кылаастан бэйэм буоллаҕына ойунуохпун баҕаран киирэн барбытым. Түүлүм бүтүн барыта оннук буолааммыта. Ол гынан барыта иһин биир дьоҥҥо кистиир этим. Бииргэ төрөөбүттэрим хата ону улахаҥҥа уурбаттар этэ. Онон били дьоҥҥо кэпсээбэттэр этэ. Ахсыс кылааска үөрэнэ сырыттахпына Саха театрдара хампаҕа бараннар 79 сыллаахха тугу Кыһыл ойууну оонньоон көрдөрбүттэрэ. Ону ол санаабытым билигин өйбөр хатанан хаалбыт, удьудьу көҥҥө даҕаны кэлэннэр буола оонньооботтор. Били ойуун таҥаһын көрөөрү гынабын уонна ойууттар хайдах кыыралларын көрөөрү. Оннук, оннук санаа олорон хаалбыта. Онтон ахсыс кылааһы бүтэрэн бараммын Хампаҕа барбытым. Хампаҕа тоҕон оччолорго Дьөккөн оҕолоро Хампаҕа бараммыт үөрэнэр этибит. Тохсус онус кылааһын онно ол үөрэнэммин бүтэрбитим. Хампаҕа Сөдүөт интернеттэн тастыҥ аймаҕар Егорова Раисаҕа көспүтэ. Икки сыл киниэхэ олорбута. Билигин санаатахха, бу эдьиийэ кини дьылҕатыгар биир сүрүн суолталаах кэмигэр алтыһан ааспыт, улаханнык көмөлөспүт. Ханаан буолан батарбатаҕа. Ойунуохпун баҕарар этим. Аны буоллаҕына ол диэн ойун таҥаһына оҥоһун диэннэр, тигин диэннэр хайда-хай буолаллар этэ. Ото ыл дииллэр этэ. Ойун таҥаһын бу курдук буоллаҕына кылыргыы сылдьар ойун таҥаһын бу курдук халгыҥы халгыҥы көтөһөллөр буолааччы кэнниттэн кып-кыһыл харайдаах дьоннор Сөдүөт маны ыл дииллэр. Ону мин хороор куттанабын, хороор куттаммаппын. Чэ, түлүм битим оннук буолаалбыта. Саҥа дьыл кэнниттэн, уһун ол өрөбүллэр кэнниттэн Ньохампаҕа буола тиийэммин салгыы үөрэнэр буоллаҕым дии. Ол дьараммын ойун таҥаһын оҥостуохпун наһаа баҕарабын. Ис-испиттэн. Ол иһин дьэ биир күн эттим. Уһаабакка ол тохтообокко Арай ким арай биһи кылаастар Сэбиэскэй Армия күнүгэр сыаҥка буоллаҕына туруоруохтаахтар. Онно мин буоллаҕына саха бухатыырын оруолун оонньуохтаахпын. Онон ийэ тимир наада диэтим. Арай буоллаҕына икки дьаһак хобуунда кэнсиэрбэ бааҥкатын үчүгэй баайытык уурбут икки дьааһык буоллаҕына тугу аҕалан остуолга ууран биэрдэ. Хубаларынан ылааҥҥын дьэ ол дьэ дьэ ол төһө сөбүлүүргүнэн оҥоһун диэн. Ону көрөн мин наһаа буолан үөрбүтүм. Онтон били ийэм буоллаҕына хара хара өҥнөөх ол ырбаахы тылаһан биэрбитэ. Онон буоллаҕына били туохтаа диэн. Ону били кэтээр диэн. Ол таҥаспын дьэ а то били ырбаахыбар ол күн аайы үөрэнэн кэлэ-кэлэбин хахалы кэҥириһэн ыллыы-ыллыыбын түүлбэр көрөр ойунум таҥаһым ый кэриҥэ оҥостуммутум. Ол таҥаһым билигин да баар. Ону илдьэ сылдьабын. Ол таҥаһы Боотулуга тиийэммин Никон оҕонньору көрсө сылдьыбытым. Онно эппитэ ол маҥнайгы таҥас хаамай күүстээх иччилээх буолар диэбитэ. Ону ол диэн ый курдук оҥостоммун дьэ бүппүтүм. Онтон хонно оҥостоот кэппэтэҕим. Ата кыратык эмиэ эдьиигиттэн кыбыстар иһин буоллаҕым. Хас да хонукка диэн испэр саныыбын хайдах гынан кэппит киһи диэммин. Онтон эчэ кэтиэххэ диэммин биир күн үөрэнэн кэлэн бараммын. Ырбаахыбын кэтэммин эдьиийбэр көрдөрдүм, хобоҥоһуннум диэбиппэр, эдьиийим сүрдээҕин хоһуйда: «Нохоо, бу ханнык даҕаны бухатыыр таҥаһа буолбатах, бу буоллаҕына ойуун таҥаһа. Былырыын кэлэннэр манна Саха театрдара Кыһыл ойуун оонньообуттара үдүчү маннык этэ» диэтэ. Ону мин кулгаам эрэ истэн хаалла, улааттахпына ойуун буолуоҕум диэн. Эдьиийим бэйэтэ бэйэтэ олорбут буолан дуу, хайдах дуу, эр киһилии соҕус майгылаах этэ. Өрө хаһыытыы түһэн баран оһох күрүгэтин сулбу таһайан ылан хобуурдук манаар арыч улахан ууну остуоллаах. Ону ылан дьэ остуолу охсуолаан барда. Һибилиин көрөн турдахпына уһун уонна ити оһоххо уоттаа диэтэ. Ону тоҕо мин ол уоттаарым устубут үһүбүн дуо? Устубатаҕым. Тоҕо хоспор киирэммин чымыдааммар кистии ол ууран ааспытым. Дьонтон өйүм-санаам буоллаҕына дьэ хайдаамыкынан бу таҥаһы кэтэммин ойуннаабыт киһи диэн санаа буолан хаалла. Онтон дьэ биир күн оччолорго «Вечный зов» диэн киинэ көстөр быһыылаах этэ. Ону ол элбэх буолан сиэрийэлээх киинэни эдьиийим көрө олордоҕуна суунар тааһын, кини суунар тааһын хобуурдун, кыра төкүнүк тааһын кыбынан киллэрдим хоско, бэйэм туһунан хоско сытабын. Уонна олбох оҥоһуннум, олбоҕум диэн тугун били покрываланы уулааммын сытты курдук ууруннум уонна маһынан буоллаҕына били эдьиийим көрбүтүгэр былаайах оҥостуммутум. Онтум кэлин санаатахпына син син майгыннаппыт этим. Ону ыламмын дьэ ол ол олбохпор олороммун таҥаспын кэтэммин ойуннаан киирэн барбытым. Ол ол түүлбэр көрөр кырдьаҕаһы уоспар баанаммын. Чэ чаас кэриҥэ дуу, балтараа чаас дуу курдук буолбутум. Ол былаһан тухары эдьиийим буоллаҕына хаһыытыы-хаһыытыы ойуннаан бүт, тохтоо дии-дии ол мин били хоһом аанын бугунда хатаннаҕым дии. Ону тоҥсуйбута, арыйаатаан. Билигин санаатахпына бөҕө аан эбит. Халдьатаатаабыта даҕаны халдьамматаҕа. Дьэ ол курдук дьэ тохсус кылаастан тохсус кылааска уонна онус кылааска үөрэнэ сылдьарыммын дьэ ол ойуннаан хайалаары кыстаабытым. Билигин санаатахпына эдьиийбин сорун сордообут эбиппин. Соһуйдаҕа дии. Оннук буоллаҕына мин отону эдэр оҕо билбэт буола. Бэйэҕин эрэ саныыгын. Онтон кэлин буоллаҕына туохтаабыта, чэ дуогабардаһыахха диэбитэ. Мин буоллаҕына кини түүн эмиэ үлэлиир этэ били медсестра туох буолар сиэстэрэ буоллаҕа. Ону түүҥҥү үлэлиир симиэнэбэр онно онно ойуннуур буолаар диэн оннук этэн дьэ ол оннук ол ойуннаан ол туохтаабытым 1995 сыллаахха сүбэ биир саастаахпар Дьөккөн дьонноругар дүҥүр оҥотторбутум. Бытаан Бүөтүр диэн уус киһи баар этэ. Кырдьаҕас күтүөтүм. Онно оҥотторо сылдьыбытым уонна буолан Боппууда диэн киһи баар этэ, аҕалыы аата Бүөтүр диэн, Михайло Бүөтүр диэн. Ол киһиэхэ эмиэ дүҥүр оҥотторо сылдьыбытым даҕаны киһи этэрин курдук сөпкө оҥорботтор этэ. Дьэ туой буола сыыһа оҥороллор этэ. Уоннаттан мин оччоттон билэр этим туох диэн. Били дүҥүр оҥостор буоллаххына анал тиип баар буолар. Ойун маһа диэн баар буолар. Оннук мас бэйэтэ үүнэр аҕыйах гынан баран ол оннугу көрдөөммүн ол оҥотторо сылдьыбытым. Чэ ол идэлээх идэлэнээһиним сүнньэ итинник этэ. Оскуоланы бүтэрэн баран Хөдүөт оччотооҕу кэм үгэһинэн дойдутугар Дьөккөҥҥө совхозка үлэлии тахсыбыта. Бу кэмҥэ идэтигэр маҥнайгы уһуйааччытын кытта көрсүһэр. Түөрт ытык кырдьаҕастан Никон кинини маҥнайгынан ыҥырбыта. Оччолорго Хөдүөт 17 саастааҕа. Эдэр эрдэххэ сананар этэ. Туһайбыты хайдах даҕаны өлөрүллүө суохтаах курдук сананар этэ. Ол ымыйа этэ. Ымыйа эбит этэ. Наайбалла сыл курдук ыҥын, сыл быһаҕаһа ыҥын, дьоҕойон дуомдаам тохтуу түһүөҕэ. Онус кылааһы бүтэрбитим кэнниттэн. Никон оҕонньорго баран кэлбитим. Никон оҕонньор эмиэ түүлбэппэр киирэн ыҥырбыта. Чэ, аһаҕастык эттэххэ, ахсыс кылаастан Никон оҕонньор эмиэ түүлбэр наһаа элбэхтик биллэр буолбута. Киирэн кэлэр этэ, ону-маны кэпсэтэр этибит. Онно ол былытыйбытым оччотооҕу 17 аастаах уол оҕо көрүүтүгэр сүрдээх кырдьаҕас оҕонньор этэ. Буденнай курдук буола туора тэбэһиллэр бытыктаах, маҥан баттахтаах уонна хайдах эрэ кыра оҕус бугурдук бугурдук нүксүгүр этэ. Ол баран ити кинигэҕэ суруйалларын курдук чэпчэкитик олох тыаһа уох хаамар этэ. Онно тиийэммин ол көрсүһэн, кэпсэтэн хонон ааспытым. Онно ол маҥнай буола тиийбиппэр кэргэннээх этэ Маарыйа диэн хара бараан кыра эмээхсин. Эмээхсин буоллаҕына остуол муннугар олордоору гыммыта. Ону Никон оҕонньор Дьөккөн уолун мин көрөн олороммун аһыахтаахпын диэн бу курдук иннигэр олордубута. Ону мин испэр ылан үөрээн аабытым билигин ити ол өйбөр хаалбыт. Ону биһи кистээн кистээн көрсүһэн ааспыппыт. Онно буоллаҕына ол мин кэпсээтэҕим дии оҕонньорго. Оҕо эрдэхпинэ сэттэ аастаахпар сүрдээх улахан киһи хаһыыта куттаабыта диэн. Ону оҕонньор истэн баран эппитэ: «Ээ ол былыр даҕаны ойууннары үксүгэр эттэрин саастарын аһааччылар ол ол эн былыргы өбүгэҥ эйигин эккин сааскын аспыт, ону тоҕо билигин сэбиэскэй кэмҥэ эн үөскээбит буолаҥҥын ойуун диэн ойуун диэн тугун билбэккин, ол иһин наһаа улаханнык куттанаҥҥын ол диэ ол туохтаан ааспыккын диэбитэ. Өйгүн өйгүн сүтэрэн ааспыккын. Кини былыргы киһи сэбиэскэй былааһы билиммэт, онон онон дүҥүрдэн диэтэҕинэ дүҥүрдэнэр. Былыр даҕаны ойууну удаҕаны сорох дьоннор сөбүлээбэккэлэр аккаастананнар өйдөрүнэн иһин ыалдьан ааһааччылар. Онон эн эттэхтэринэн дүҥүрдэнэр, дьону эмтээ диэн хайдахтарына эмтээн бараар диэн онно кистээн кэпсэтэн ааспыппыт. Оҕонньор миэхэ төрт сүнньүнэн эмтээх оту от буола төрдүгэр сүбэлээбитэ. Эмтээх оту хаһан даҕаны сэнээбэт буол, эмтээх оту хаһан даҕаны аахайбат буолаайаххын. Сүрдээх улахан эм, эм-том окко баар диэбитэ. Ону сөпкө ол дьэ туһаннаххына, ол эм араас буолаҕынан ыарыыны эмтиэҕэ диэн сүбэлээбитэ уонна да бэйэтэ хайдах бэйэтэ эмиэ ол ол ойуунун эдэр кини олох оҕо эрдэҕиттэн ол диэн идэлэммит оҕонньор. Оҕо эрдэхпинэ былыргы былыр үйэ өлбүт тоҥ тоҥус ойуунун эмэгэтэ иҥпитэ. Онон мин сахалыы ыллааммын Хахатыйдахпына, оччолорго ойуннаһан диэбэттэр. Хахатыйдахпына, туох даҕаны туһата суох. Ууну ураҕаһынан, маһынан охсор курдук буолар. Ол иһин ити дэҥ, дэҥ кистээммин биир эмит киһиэхэ хахалыы эмтээтэхпинэ, тоҥустуу ыллаан эмтээччибин диэн ити онно кэпсээбитэ. Никон оҕонньор эппитэ, хойут орто ааскын ааһыыта улахан эмиҥ саҥаҕар көһүө диэбитэ. Ити курдук Хөдүөт Никон кырдьаҕас алгыһын ылан идэтигэр сыыйа киирэн барбыта. Аныгыскы уһуйааны кимтэн ылыахтааҕын Никон кырдьаҕас ыйан биэрбитэ. Мантан сугас Маай диэн учаастак баар, ол онно сымыйата уһуах Иччитин өр кэмҥэ көрдөөн булбакка сылдьыбыт ойуун эмэгэтэ ол дьыт түбэһэ түһэн иҥмит оҕонньоро баар. Ол оҕонньор эмиэ көрсөөр диэн диэн оҕонньор эппитэ. Онно да иһин биир кистээн барар буоллаҕым дии. Оччолорго сэбиэскэй былаас то ол мин били эдэрбин, онон ол былаас игин маннык гынар игин диэн өй-санаа суох. Бэйэм көннөрү били били кистиигин эрэ уонна кыбыстаҕын дьонтон билин атын өйдөөх-санаалаах буоллаҕыҥ. Онно тиийбитим оҕонньор буоллаҕына бултаан кэлэн олорор этэ. Тубар тоҕус андаатар. киирбит диэн оҕонньор кэпсээннээх этэ. Эмтэнээччилэр бааллар этэ, хас даҕаны дьахталлар. Онно көрдөхпүнэ ол кыһыл хааннаах улахан үрдүк уҥуохтаах сула эттээх-сииннээх сэҥийэтигэр хобугурдук ытыктаах оҕонньор этэ. Ол ол оҕонньору кытары эмиэ кистээн кэпсэтэн оҕонньор дьэ ол алгыс бөҕөнү алҕаабыта. Оһоҕун иннигэр уот оттон дьэ онно ол туох арыгыны уокка ас кээһэн, сылгы сиэлин иһин кээһэн уонна арыылаах килиэби ол алаадьы куруук баар буолбат буоллаҕа арыылаах килиэби кээһэн дьэ ол ойууннуур этэ. Мин онно үчүгэйдик көрбүтүм дьэ ол дьэ бэкчиргэлии бэбээрэн кэҕэлии кукуктаан суордуу ол дьэ хаҥаран оҕонньор төбөтө бэрээбэ дьэ сүрдээх этэ илгистэн. Һөдүөккэ Аана сыыйа биир-биир арыллан испитэ. Сахаар оҕонньорго тиһэх төгүлүн бара сылдьыахтааҕын туһунан эмиэ түһээн билбитэ. Улуу кырдьаҕастар кинини кытта бэйэлэрэ ис ситимнээх этилэр, онтукаларынан кэлэн биллэн ааһаллара, илдьиттииллэрэ. Тохсунньуга Никон оҕонньор киирэн кэллэ түүнбэр уонна этэр «Сахар-сахар» диигин. Аны биир сылынан Сахар оҕонньор өлөр буолла диэтэ. Билигин санаатахпына сэрэппит эбит. Мин кырдьык ото били Сахар оҕонньор кэпсиир буоллаҕым. Эмиэ эмиэ ийэбэр кэпсээччибин. Ону буоллаҕына ол онтон дьэ муус устартан хаҕалаан ыйга хаста даҕаны Сахар оҕонньор ыҥырар этэ. Өлөрүм кэллэ, кэлэн көрсөн аас диэн. Сахар оҕонньор дьэ өлөөрү гыммыт эбит диэммин айманабын. Оҕонньорум ыҥыр да ыҥыр буолар, Сахар оҕонньор ол иһин дьахсын дьиигэ массыынанан айаннаан тиийбитим. Ол тиийбитим оруобуна түүлбэр көрөрүм курдук сорҕана тэллээххэ сытар этэ. Онно киирэммин буоллаҕына көрөммүн уйадыйан ылбытым. Өлөрдүү, өлөрдүү ыалдьан сытарын көрөммүн, онтон тиийэммин хобуурдук илиибин биэрбитим. Хахаан миигин билэҕин дуо? диэн соруйан ааппын эппэтэҕим, билэр да уһуктуу диэн. Хахаана миигин билэҕин да мин ийээ кэлэн ааспытым дии диэтим. Онно бэйэтин кытта бэйэтэ кэпсэтэр курдук киһи бөҕө кэпсэтэр, киһи бөҕө саҥарар. Үс сыллааҕыта кэлэн ааспыт Сөдүөт оҕобун этэллэр диэн эппитигэр мин буоллаҕына соһуйдум маҥнай кимнээх кимнээх ол миигин кэпсэтэллэрий диэн. Онтон бу билиҥҥибин этээри оҕонньор билин эппит эбит. Онтон эмээхсиннэх кыра баҕайы кыра баҕайы эмээхсин эмээххинин ыҥыраналла. Эмээхсиэн өйдүүгүн дуо, үс сыллааҕыта кэлэн миигин көрсөн ааспыт оҕо кэллэ. Улахан ойун буолар сүрдээх оҕо кэлэн ааста диэн ийэ кэпсээбитим дии диэбитигэр эмээххин кэлэн бу курдук көрдө мин маннык олоробун оҕонньор аттыгар оҕо баҕайы көрүҥнээх эдэр баҕайы көрүҥнээх эбит диэтэ онтон эттэ ээ суох мин өйдөөбөппүн диэбитигэр оҕонньор сөхтө хайда өйдөөбөккүн мин эйиэхэ үс хонугу быһа кэпсээбитим дии диэтэ Ити курдук хахар оҕонньорго үс хоммутум. Ол онно ол онно улахан кыыһа баар этэ Киристиинэ диэн уонна Киристиинэ ииппит уола Һааска диэн быһыылаах этэ, эдэр уол баар этэ. Онно ол оҕонньор иккис хонугар оҕолоругар өйөтөн олорон улахан кыыһыгар Киристиинэҕэ дүҥүр оҕустаран кыра оҕустук чачаас аҥарын курдук да хайдах дуу ойуннаабыта, алҕаабыта оттон. Онтон мин онно үс хоммутум. Онтон ол барарбар буоллаҕына эппитэ, үс хонон бараҥҥын дьиэҕэр буоллаҕына этэҥҥэ тиийиэҕиҥ диэбитэ. Ол иккардыгар мин биирэ кэпсээн ылым. Кими Хахаар оҕонньору 12 сыллаахха көрсөрбөр Дөҥүрдэн диэннэр хаайаллар диэн утуйдум даҕаны түүннэр. Хайдах да дөҥүрдэнэр кыаҕым суох. Дөҥүрдэннэхпинэ коммунистар хаайыыга угуохтара диэн наһаа куттанар этэ. Ону мин унаҕаста уол испэр саныыбын аттыгар олороруммун туохтааҕын куттанарый бачча кырдьаҕас оҕонньору ким хаайыыга угуоҕай диэн. Онтукам били мэйбэр хатанан хаалбыт этэ. Бугун да кэсэл ороммун ара көрбүтүм оһох үрдүгэр, оһох ханныгар дүҥүр оҥоһуллан буола турар этэ. Ону көрөн мин хахаар бу дүҥүр охсобун дуо диэбитим. Хэрэнэҥин оҕус диэбитэ. Ону били кууран турар дүҥүр ылламмын бугурду охсон көрбүтүм. Сир аннынан өрө ньирилии түспүтэ. Сүрдээҕин буоланы ымсыырһан аабытым. Уонна хахаар бу дүҥүргэ миэхэ биэрбэккин дуо диэн эппитим. Кулгаахпар иһиллээн хаалла. Ону оҕонньор хатааран хонньуйан баран эйигин сайыны быһан ыҥыраатаабытым. Кэл диэммин. Сайын кэлбитиҥ эбитэ буоллар, мантан сугас, сискэ, сир анныттан буоллаҕын тыаһыы турар мас баар диэбитэ. Айылҕаттан бэйэтэ маннык ол тыаһыы турар. Ол буоллаҕына улахан ойуттарга анаммыт мас. Ол эн кэлтиҥ эбитэ буоллар, оҕобор, оҕобор эйиэхэ дүҥүр, дүҥүр оҥорон биэриэхтээх этим. Ону кыайан кэлбэтэҕиҥ диэбитэ. Ону мин олорбохтуу түһэн бараммын, отой бэйэм кэлин кэллэхпинэ, бэйэм, бэйэм ылар кыаҕым суох да диэбиппэр, дьэ ким билэр, бэйэҥ кэлэҥҥин сатаан буларыҥ биллибэт диэбитэ. Онтон дьэ ол оҕонньор дьону көрсүһэн кэпсэтэн ити сүнньүн кэпсиибин. Онтон кэлэммин Бүлүүгэ хономмун ровно оҕонньор эппитин курдук үһүс хонукпар дьиэбэр кэлэммин утуйаары сытаммын ол бу биллээри гыннаҕына мин этим-сииним хайдах эрэ дьар гынааччы. Этим хайдах эрэ дьар гыммытыгар бу курдук гынан үөһэ көрбүтүм кып-кыһыл икки киһи хараҕа бугуна хараҥаҕа көстөр. Ону көрөн бараммын оо, оо, сахаар, сахаар, сахаар хараҕа диэн саҥаллайдым. Ол хин, хин уһуннук турбута. Онтон бу курдук биличчи-мээчи умулларын курдук умуллан-умуллан сүтэн хаалбыта. Онон дьэ сахаарыҥ ойууннаах улахан ойуун эбит этэ. Кини бэйэтин кэпсээнинэн 60 хааһыгар булбуттар этэ. Ону 10 сыл ойууннууруттан аккаастанан, иирэн-кутуран, дьэ билигинэн эттэххэ, ньиэрбэтинэн ыалдьан сылдьыбыт этэ. Онтон 70 ааһыгар ол ыксаан икки аҕара били оҥороору гыммыт тарыгар ыксаан ото ол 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 сөбүлэһэн сүбэттэн таххаһыл эмтээбитэ. Ити туһунан Кыым хаһыакка бэйэм ахтыыбын суруйбутум. Сахаар оҕонньор өлөөрө таарын эппитэ: «Тоҥус сиригэр биир удаҕан баар» диэбитэ. Ол удаҕан эмээхсиҥҥэ хойут буоллаҕына бара сылдьаар. Ол, ол удаҕан эмиэ эйиигин эйиэхэ көмөлөһүөҕэ диэбитэ. Биэрии маҥнайгы чааһыгар Сөдүөт сүүрбэһис үйэ аҕыс тоҕус сылларыгар Үөһээ Бүлүү икки ытык кырдьаҕаһыгар Никаҥҥа уонна Сахаар оҕонньорго уһуйуллубутун кэпсээбитэ. Онтон 21 үйэҕэ киниэхэ бэйэлэрин алгыстарын Мотуруона Кульбертинова уонна Савей Ойуун биэрбиттэрэ. Эбэҥки идэлээҕэ Мотуруона Кульбертинова сүрдээх күүстээх удаҕан этэ. Кини Өлүөхүмэ Тээнэтиттэн төрүттээҕэ, Иенграҕа олохсуйан 107 сааһыгар дылы тиийбитэ. Элбэҕи билэр-көрөр муударай эмээхсин эбитэ үһү. Кини Хөдүөтү эмиэ бэйэтэ ыҥырбыта. Эмээхсин Дьөккөҥө кэлэн олордохпуна биллэн ааспыта. Үчүгэй баҕайытык, намыын соҕустук, эйээркэй куолаһынан удаҕаннаан ааспыта. Бу ырыыга Хөдүөт биллэр алгысчыт, уһуйааччы, артыыс Афанасий Федоровы кытта бара сылдьыбыта. Ыраах суоллаах-иистээх Ленинграҕа улахан массыынанан айаннаан тиийбиттэр. Мотуруона удаҕан сахалыы үчүгэйдик аҥарар эбит, билэр эбит. Син уһун соҕустук айаннаабыппыт. Ленинградтан буоллаҕына түөрт көс буолан тэйиччи олорор этэ. Онно тиийбиппит ураһа курдук гынан баран балаакка, балаакканан олороллор эбит этэ. Онно тиийбиппин дьэ эмээхсин дүҥүрүн тыаһа бөҕө уонна удаҕанныыр ырыата бөҕө этэ. Мин истээччибин кырдьаҕастартан ойуун даҕаны удаҕан даҕаны удаҕанныыр ойууннуу олордохторуна киһи киирбэт диэн. Удаҕаннаан бүттэхтэринэ биирдэ киириллиэхтээх. диэн күүттүбүт. Өр айаннаан тиийбит ыалдьыттар Мотуруонаны көрсөөрү балай эмэ мэһэйи, моһолу туораабыттар. Тоҕо эрэ олохтоох дьон кинилэри көрүһүннэриэхтэрин бастаан соччо баҕарбатахтар эбит. Ол иккардыгар хантан кэлбитэ биллибэт, кып-кыһыл хааннаах, толору эттээһииннээх гына баран ордук маннык чэ чиил эттээх киһи биирдэ баар буола түстэ уонна буоллаҕына бэйэтин тылынан саҥарар тоҥустуу нууччалыы саҥарар бу курдук туһапкаһааны үгэ сылдьар тоҕо кэллигит эһэ манна диир эдьиийбит эдьиийбит эмээхсин бабушка диир ол эбээбит буоллаҕына сүрэҕинэн ыалдьан нэһиилэ сылдьар онон кими да көрбөт барыҥ диэтэ Ол ыккардыгар биһи кинини истибэккэбит һээкэйбитин били ыла турабыт. Ото мин мин санаам атын бачча кэлэн баран ботуруонуну көрсөн баран барыахха диэн саныыр буоллаҕым дии. Афанасий буолан бу курдук икки илиитинэн бу курдук хапсыһаннар тустар курдук бу курдук дьэ мачыктаһа хаалбыттара. Бунна воензоумаккын. Нууча. Хиннигээс баайы уол сүүрэн кэлэн хиннигээс билбэр хатана түстэ иккилиинэн бу курдук ылла уонна икки атаҕынан атахпын олуйар уонна буоллаҕына оччо курутуойгун да тохтоо диэн нууччалыы этэр мин ону Оччоҕо эдэр буоллаҕым, отуппун саҥа аһан эрэр уол. Билиммэтим. Тоҕо, тоҕо дьулуруйаммын балааккаҕа киирэ аҕаллым. Хата Отуруну удаҕан удаҕаннан бүтэн дьэ ууну көлөһүнэн көлөһүнүн били били Турунан хото олороллор этэ. Ону тара хааман тиийэммин эн эн ыҥырбытыҥ иһин бу дьөккөнтөн Һөдүөт кэллим диэтим. Эмээххин билэн олорор этэ. Бу курдук көрөн илиитин биэрэн буоллаҕына ол орообуласпыта уонна эттэ мин дьоннорум охсуһа көрсүстүлэр дуу диэтэ аата оннук охсуһа көрсүстүлэр диэтим ол иккэрдигэр Афанасий киирэн кэллэ уонна кэнниттэн били били киһи киирэн кэллэ ол алдьархай буолла дьэ хаҥарыы боҕуна хаҥарда мин саха самаан эрэ диэни истэбин онтон дьэ сахалыы эттэ сарсыардаттан мин кинилэргэ эппитим бүгүн буоллаҕына Бүлүү эдэр эдэр ойууна миигин көрсө кэлиэхтээх диэн онтукпут дьэ ол онтукпут ол үчүгэйдэрин көрдөрөннөр охсуһа көрсүспүттэр диэн ону эн куһаҕаннык санаама ити ол акаалары аахсыма инники өттүгэр өс өскөтүн тиийдэхтэринэ эмтиир буолар диэбитэ. Ээ ону мин тугу да ону ол били умнуллуһаныахпыный суох буоллаҕа дии. Онтон дьэ харсыҥҥытыгар буоллаҕына мотуруна удаҕан кэлби мин кэлбиппэр үөрэн буоллаҕына ол диэн абалеттэрбитэ били охсуһа көрсүбүт уолаттарбыт атастыы буолаан хааллылар күлсэбит игин хайыыбыт игин олох дьэ хугас хугас доҕордуу дьон буолан хаалбыппыт онно мин үс хоммутум эмээхсин буоллаҕына эбиэт кэнниттэн ото күнүскэ аһылык кэнниттэн дьэ киэһэлик оҕус биэстэн игин түөртэн удаҕанныыр этэ онно ол били арыгыны сүрдээх элбэҕи ол эһэкээни кутар этэ ону ол удаҕаннаан бүтэн баран күлээччи бэйэтэ эмиэ кыратык иһэр этэ иһээччи удаҕан абааһылара эмиэ иһээччилэр диэн били көннөрү дьээбэлэнэр этэ ону курдук буоллаҕын тимир куруускаҕа ортотунан арыгыны кутар этэ уонна бэйэтин били ол дьэ тылынан тоҥустуу ыллыы-ыллыы һиллиир Һиллээн баран миэхэ биэрэр. Ону ыламмын мин биир тыынынан иһэн кээһэбин. Онно Афанасий суһайбыт курдук көрөр. Ону бу курдук аллахайдаан били уохтаах обургу күөмэйбин тоҕоһолоон киирэр этэ. Дьонну кэнэн оттоҕун эмээхсин үс күн алҕаабыта. Ону кырдьык таады киһи этэр Афанасий утуйара тааран. Аргыс испэппин диэҥин сымыйалаан кэпсиир эбиккин. Олохтоон аһыырҕаппаккаҕын иһэр эбиккин диэтэ. Ону, ону күлэбин. Ити биэрбитин испэт буоллахпына кини, кини миэхэ көмөлөспөт буоллаҕа дии, алҕаабат буоллаҕа дии. Кыһалҕаттан ол иһэр этим. Күбэбин оҥостон бараммын. Онтон үһүс күнүгэр Афанасий Федоровы алҕаан эмтээбитэ. Кини буоллаҕына били ырыаһыт иҥин отон туох буолла. Артыыс, артыыстар били көмөйдөрүнэн ыалдьар идэлээхтэр. Ол онно ол дьэ көмөлөһөн кимҥэ көмөлөспүтэ. Матрона Кульбертинова сөдүөтү ураты суолталаан алҕыы хаалбыта. Ол кыһалҕатыттан оонатынары дьомуду. Эмээхсин буоллаҕына кыра оҕус бугурдук эмэгэттээх этэ. Ол буоллаҕына эмэгэтин бу эһэм эмэгэтэ диэбитэ. Кини буоллаҕына эһэтэ эмиэ улахан буоллаҕына ойуун эбит этэ. Ол буоллаҕына эмэгэтин миэхэ хаалларбыта диэбитэ. Бу эмэгэти мин ийэҕэ хаалларабын, Эн буолааны хойут биир эмит аһаҕас эттээһиннээх кыыска да уолга дуу хаалларыахтааххын диэбитэ. Мин биир сылынан бу дойдуттан буолааны барабын, бу эмэгэт миигин кытта барсыбат диэбитэ. Уонна киниэхэ буоллаҕына дьалбыырдаах этэ. Эһэ дьалбыыр. Отон дьалбыыр диэн, дьалбыыр диэн атын, дэйбиир диэн атын. Дьалбыыр диэн сорох ойуттар буоллаҕынан, эһэ буоллаҕына тириитинэн бугуннук дьалбыйаннар били ыарыыны иһин кыйдыыллар, кири-дьайы хуахханаллар. Эмээхсин оннуктаах этэ уонна эһэ төбөтүгэр бугурдук туох алтан буоллаҕына чуорааннардаах гына этэ. Онтуотун бугурдук охсо-охсо ыллаатаҕына сүрдээх үчүгэй тыас буолата хааччы. Эн, эн эмиэ манныгы Эһэ дьалбырданаар, эйигин мин тоҕус ойун төрдүгэр алҕаатым анаан, мин тугу туттарбын даҕаны, ону, ону, ону эн туттаар диэбитэ. Ону тоол арыйча хойутаан билигин эмтиирбэр эһэ дьалбырданан эрэбин уонна билигин ол уус буоллаҕына уолаттарга этэммин ол ким Мотуруона курдук эмиэ ол эмэгэт оҥотторбутум уонна былыргы ол итэҕэл сиэринэн сэттэ уол төрдүгэр олороммун Мотуруону даҕаны аатын ааттааммын ыҥыраммын ол туохпун эмэгэппин буоллаҕына дьэ ол иччилээбитим эмиэ. Отуруну даҕаны то оннук алҕаан то ол ойуун төрдүгэр эмиэ ол алҕаан уһуйан хаалбыта. Мотуруона Кульбертинова туһунан материал сурукка да, киинэҕэ, видеоҕа да балай эмэ хаалбыта биһиги табыллыыбыт. Кини саха уонна эбэҥки утумун тэҥҥэ илдьэ сылдьыбыт ураты күүстээх удаҕан. Ойууннааһыҥҥа ааспыт уонна аныгы үйэни ситимнээбит Саха сиригэр бүтүннүүтүгэр кини тас өттүгэр ырааҕынан сураҕырбыт ойуун Савей Васильев Семен Степанович этэ. Кини эмиэ Һөдүөккэ бэйэтэ биллибитэ. Арай телефон буолла тыаһаата. Ону ылбытым түргэн-түргэнник хаҥарар киһи хаҥарар. Алексей Анатольевбын манна буола аны Янгородтан Сабыай диэн тоҥус ойууна кэлэһэн дьэр. Хатанар буоллаҕына кэллин диир уонна көрсүөхпүн баҕарабын диэн диэн этэр. Мин ону истэммин эмиэ сөбүлэспитим. Ол сабый ойуун туһунан өссө мин кимтэн истибитим. Ботуруонаҕа сырыттахпына эппитэ. Миигиттэн сугас Сабыай диэн туох да алдьархайдаах сиэмэ ойуун баар. Ол ойуун мин мин өллөхпүнэ эйиэхэ сугаһыы сатыаҕа. Ону олох сугаһатаайаххын. Кини миигин көрсөөрү гыннаҕына, сайын кэлээри гыннаҕына ардаҕы түһэрэммин угаһаппаппын, кыһын кэлээри гыннаҕына буурҕаны тыалы түһэрэммин угаһаппаппын диэбитэ. Чол гынан баран били мин Хыбаччааҥҥа ылы ити билигин эппитим курдук ойуун удаҕан дьаллыктаах буоллаҕым дии. Ол иһин буоллаҕына өссө даҕаны уонна иппэкэһилэр буоллаҕым дии. Ол иһин дьэ ол сөбүлэһэммин, ол дьэ массыынанан айаннааммын Алексей Анатолий буолан дьиэтигэр көрсүһүү буолбута. Онно ол дьэ Орто уҥуохтаах, бэйэтигэр эбэттээх, кыһыл хааннаах киһи кырдьыбыта этэ. Ол буола тоҥус ойуунун кытары 13 сыл билсибитим. Кини сахалыы билбэт этэ, кыратык нууччалыы кэпсэтэр этибит уонна тоҕо үксүн бэйэбит айылҕабытынан билсиһэр этибит. Ол оҕонньор эмиэ үрдээн көмөлөспүтэ. Ол оҕонньору кытары кытары көрсүбүтүм кэнниттэн эмтээһиним киэҥник аһыллыбыта. Аартык күнү улаханнык арыйан биэрбитэ. Кини улахан ойун этэ, дүҥүрэ буоллаҕына 12 хоҥсоор дүҥүрдээх этэ. Улахан ойуттар аам улаханнара 12 хоҥсоор дүҥүрдээх буолаллар, ото көннөрү дьоннор этиилэринэн 12 муостаах диэн. Ол оҕонньор дьэ улахан ойун этэ. Ол оҕонньор миигин хаста даҕаны алҕаан ааспыта. Онтугата билигин ити уоттаах хаартыска буолан тарҕана сылдьар. Ойууннааһыны үгүстүк үөрэппит, чинчийбит, биллэр учуонай, Хотугулуу-Илин федеральнай университетын профессора, историк Афанасий Алексеев бу ырыаны бардын аныгы кэм кыаҕын туһанан үйэтиппитэ. Кини киинэҕэ да, хаартыскаҕа да түһэрбитэ ис хоһооннооҕунан, дириҥинэн, түгэхтээҕинэн, бастааҥҥыттан да сөхтөрөр этэ. Оттон билигин бу барыта уһулуччу суолталаах. Абый сылгы китистэ кэлэн Дьокуускайга дьоннор эмтиир этэ. Онно кэллэҕин аайы миигин буоллаҕына ыҥыран ылар этэ. Онно кэлэммин киниэхэ буоллаҕына кутуруксут көмөлөһөөччү буолар этэ. Былыр-былыргыттан хаҥа таххан эрэр киһи улахан кырдьаҕас ойуттарга онно көмөлөһөөччү буоланнар били уһуллаллар. Мин көрсүбүт Никон оҕонньорум эмиэ эдэр сылдьан элбэх тоҥус ойууннарыгар көмөлөһөөччү буолан кутуруксут буолбут этэ. Онтуота ити кырдьар сааһыгар онтуотун сайыннаран ити улахан ойуун буолан сылдьан атын күн сириттэн бардаҕа дии. Хөдүөт уонна Савей тиһэх төгүллэрин Иенграҕа, Дьокуускайга буолбакка, Горнай Маҕараһыгар көрсүбүттэрэ. Иккитигэнчэ уонус сыллаахха онно кини бүтэһик ойууннааһыннар этэ. Ол сыл ол сыл өлбүтэ күһүөрү. Онно буоллаҕына Маҕарас диэн диэн сиргэ Томтор диэн учаастакка Маҕараттан хас да көстөөх хирурга буоллаҕына оччолорго буоллаҕына таба ыстаадатын буоллаҕына тутан сылдьыбыттар. Онно бара сылдьыбыппыт. Эмиэ улахан кунгаа массыынанан онно сабай оҕонньор хайдах ити дьэ ол дьэ хулурдаах оҕонньор эбитэ буолла. Ол кэнтэн кини ый буолбатаҕа быһылаан. Хас да көстөх сиргэ кунгаа массыынаҕа онно хахсыы диэн кытаанах буоллаҕа дии. Оҕонньор сүрдээҕин илистэн онно тиийбитэ. Уонна Германияттан икки дьахтар баар этэ. Ньиэмэс дьахталлара эҥин бааллар этэ. Олору кытары айаннаан тиийбиппит уонна ол уонна ол уоллаах кыыс бааллар этэ. Бэйэм саастыы дуу, бэйэбиттэн арыычча балыстыы этилэр. Онно ким Алексей Анатолий бу икки уоллаах кыыһы эмтииригэр Өлбүөт кэлэн көмөлөстүн, хойут улаханнык ыалдьар дьону эмтииригэр көмөлөһүөҕэ диэн оннук ол диэн ойууннаан эмтээбитэ, онно мин буоллаҕына кутуруксут көмөлөһөөччү быһыынан сылдьыбытым. Ол ол буолан уоллаах кыыс кэлин үтүөрбүттэр этэ. Алексей Анатолий уолу көрсүннэрэ сылдьыбыта. Уол буоллаҕына сүрэҕэ ыалдьар эбит этэ. Кыыс буоллаҕына бүөрэ ыалдьан туох баар этэһиинэ барыта буурда дыгдайан сылдьар этэ. Ол уол уол буоллаҕына ыарыытын, кыыс буоллаҕына ыарыытын сабый ойуун буоллаҕына ол икки икки буоллаҕына ол туохха хабааҕа буоллаҕына көһөрөн эмтээбитэ. Былыргы ойууттар оннук ол диэн көһөрөн эмтииллэр. Онно сылдьыбыта. Дьэ ол оннук ити сүүрбэһис үйэ бүтэһик Верт ойууннарын көрсөн, кэпсэтэн, кинилэр алгыстарын эппэр-ииммэр иҥэринэммин, ону сайыннараммын бу дьоммун-сэргэбин Хөдүөт дьону 1990 сыллар саҥатыттан эмтээн барбыта. Маҥнай кинини итэҕэйбит, эмтэппит дьонун билиҥҥэ диэри уратытык өйдүүр. Оччолорго буоллаҕына мин туохха үлэлии сылдьабын? Туохха буһарбаҕа үлэлии сылдьабын, сыбайга. Арай уһуктаары ыттахпына түүлбэр дьоннор эттилэр, дьэ Өдүөт, бүгүн буоллаҕына Баалынай диэн ааттаах киһи кэлиэҕэ. Ол киһини эн аккаастаабаккын, сөбүлэһэр уонна бараҥын эмтээр диэтилэр. Ону туу ааттаах дьиктин, дьикти муокас ааттаах киһитэ кэлэрий бүгүн диэн испэр аныаныыбын. Ийэлээх аҕабар эппэтим. Уон оннук аныаныыбын. Үлэлии бардым, онтон үс саҕана диэн үлэлээн кэлэммин дьиэбэр арай угаһаабытым. УАЗик массыына кэлэн буолан турар эбит дьиэм аттыгар. Ээ, били баалынайдара кэлбит эбит дуу диэн испэр санаатым. Онтон киирэн кэлбитим, кырдьаҕас киһи олорор этэ, аҥаар атахтаах, атаҕа буоллаҕына мас, мас атах этэ. Уонна бу ордук сэрии, сэрии бэтэрээнэ этэ, бу ордук туохтардаах, бэлиэлэрдээх этэ. Уонна аттыгар буоллаҕына кып-кыһыл хааннаах саннын байатыгар дылы уһун, уһун баттахтаах эдэр уол олорор этэ. Кэлин ол уолу кытта билсибитим, Майора Уйбаан диэн өссө ийэбинэн аймаҕым уол буолан таххыбыта. Онно ол илиибин ууна турдахпына оҕонньор били атаҕын тыаһа лис-лис-лис үктээн кэлэн билсиһэн кэбиһиэххэ, дьоҥҥо-сэргэҕэ биллэр аатым баҕанан Баҕанаан диэммин улаханнык кыһалҕаланаммын ол эйиэхэ кэлэн олоробун диэбитэ. Ону испэр сонньуйан аабытым хайдах сыыһа этэллэрий баҕанаан оҕонньор эбит диэммин. Итинтэн дьэ ол сыыйа-баайа сурах тарҕанан эмтээн барбытым. Хаар ууллуоҕуттан кыстык хаар кыстык хаар түһүөр дылы эмтээх оту хомуйабын. Ол иһин буоллаҕына хайын дьону эмтээбэппин. Эмтээх оту хомуйарга эмиэ күүс-сэниэ барар уонна дьоммор оттуубун. Илбийэн эмтиибин уонна тэбэйэм алҕаан эмтиибин. Тэйиннээх айым аймахтара, көхсүттэн тэйиннээх күнүм ууһун дьонноро, барыгытыгар нөрүөн нөргүй буоллун! Саргылаах кэм салаллан кэлбитинэн үтүө Хөдүөтү кытта биир дьөккөнтөн үөскээбит, онно олорбут, саха төрүт итэҕэлигэр уһулуччу суолун хаалларбыт биир дойдулааҕа Владимир Кондаков. Кинилэр элбэхтик алтыһан, билиилэрин, олоххо, идэҕэ, итэҕэлгэ көрүүлэрин үгүһү үллэстэн кэлбиттэрэ. Улуу тунах ыҥырыллыбытынан, улахан ыһыах арыллыбытынан уруй айхал буоллун! Владимир Алексеевич Кондаков олох буолла буола төрүт дьөккөн киһитэ кини. Кини манна Дьөккөҥө улааппыт киһи бэйэтин учуутал идэлээх, историк этэ. Онтон Кондаков буоллаҕына мин туох оҕо сылдьаарыммын көрөр этим. Кини манна оскуола дириэктэринэн игин үлэлээн сылдьыбыта. Онтон онтон биир кэмҥэ сүтэн хаалбыта. Ону кэлин билбитим ол 60 70 70 сыллаахха быһыылаах Верхоянскайга барбыт били кэргэнигэр Мария Никитична диэн кэргэннээх этэ. Онтуотугар билсиһэн ыал буола барар буоллаҕа дии. Онтон мин армияттан сулууспалаан кэлбитим. Ол кэлбитим Владимир Алексеевич Кондуков Дьөккөҥҥө төттөрү көһөн кэлэн учууталлыы сылдьар этэ. Ол баран ол били ректор буолбатах көннөрү учуутал этэ. Оттон кини эмиэ ол саҕаттан ол да ол да инниттэн эмтиир этэ. Хаанныыр этэ, инньэлиир этэ, отоһуттуур, илбийэн эмтиир этэ. Кистээн оттон эмтиир буолла. Онон били идэбит даҕаны, өйбүт-санаабыт да биир буоллаҕа дии. 85 сылтан чэ үчүгэйдик билсиһэн барбыппыт. Мин буоллаҕына 85 сыллаахха Дүҥүр оҥостубуппар Кондуков сүрдээҕин соһуйбута. Оччолорго кини учуутал киһи уонна сэбиэскэй былаас буоллаҕа дии, дүҥүрдэммэт буоллаҕа дии. Тоҕо мин ол рабочай киһи ол туохтан куттаныахпыный, тугу тугу этэллэр даҕаны ол дүҥүрдэннэҕим дии. Уонна бииргэ бултуур этибит, күһүн саас бииргэ сылдьаммыт бултуур Ото бултааһыммыт диэн кустуур этибит уонна туохха куобахха маска төрүөр иһин сылдьар этибит. Сүрдээх сүрдээх билиилээх киһи этэ. Били бэйэтэ учуутал буолан уонна саҥата-иҥэтэ олох лаппааччы этэ уонна үчүгэй сүрдээх үчүгэй ырыаһыт этэ. Онтон киинин 17 сыллаахха Дьокуускайга барбыта, Дьөккөнтөн көһөн Онтон онтон дьэ били уларыйыы бөҕө барбыта, Горбачев былааска кэлэн, онтон буолан ол тоҕуһун сыллар хааланыыларыгар сахалыы эмчиттэр ассоциацияларын буоллаҕын тэрийбитэ уонна онно кини ол дьэ президент буолбута. Дьокуускайга баран ол дьэ идэтин идэтэ өссө күүскэ аһыллан ол дьэ дүгүрдэнэн таҥастанан былыргы ол ол өбүгэлэрин ол дьэһин арыгын хайыннаран ойун ойун буолан ото күн сириттэн барыан ылы ол ойуннаан эмтиир этэ. Элбэх кинигэлэри суруйан хаалларбыта. Билигин туолбут саха итэҕэлигэр кини кини кылаата диэн сүрдээх сүрдээх буоллаҕа дии. Ол гынан баран Хибээспитин хибээспитин хаһан даҕаны быспатахпыт. Биһиги кондугубу кытары бастаан манна дьокоҥҥо олоророммут суруйсар этибит уонна телефонунан кэпсэтэр этибит. Онтон дьэ тоҕуһуонус сыллартан хара өлүөр дылы ынтах бардахпына эмиэ ол сылдьар этибит. Сылдьар этим, көрсүһэр этим, дьиэтигэр элбэхтик хонон ааһар этим уонна кини ассоциациятыгар буоллаҕына чилиэнинэн кытта киирбитим. Хөдүөт былыргы сахалыы дьарык дьиҥнээх утумун, ойууннааһын уонна ойуун туһунан билии сүнньүн илдьэ сылдьар, ону дириҥник иҥэриммит киһи буолар. Ойуттар удьуордааһынынан ойуун буолаллар. Ити билигин кэпсииллэрин курдук барытын үөһэ ол айыылар ойуун оҥорботтор. Мин билсибит оҕонньорум Боотулуга олорон ааспыт Никон оҕонньор олох буолан эдэригэр 16-быттан киһини эмтээн барбытым диэбитэ. Ол аата олох буола, буола эдэриттэн кини ойуун буолбута. Сахар оҕонньор сааһыран иһэн 60 сааһыгар ойуун буолбута. Кульбертинова Матрона удаҕан чөрбөмбиэс ааспар удаҕан буолтум диэн кэпсээбитэ. Сабый ойуун эмиэ олох эдэригэр сибибиир хаастаахпар бүгүннэнэммин ойуун буолбутум диэн кэпсээбитэ. Онон итинник үс буоллаҕына арааска арахсаллар. Сорох киһи олох буолан эдэриттэн, сорох киһи саһан ортотуттан, сорох киһи кырдьан иһэн ойуун буолар. Уонна уол оҕо ийэтин төрдүгэр баар ойуттар кинини ол уһуйаннар ойуун оҥороллор, кыыс оҕону аҕатын төрдүттэн уһуйаллар. Инник итинник диэннэр кэпсээбиттэрэ уонна мин бэйэм даҕаны олохпунан көрдөхпүнэ миигин эмчит оҥорбут ийэм төрдүгэр олох былыргы ойуун. Ол гынан баран кини хойут нууччалыы сүрэхтэнэн Максим Гоголев диэн ааттаммыт улахан ойуун. Ол хэт хэт ол сэттэҕэр ааспыттан дьэ ол ол эппин сааспын арыйан онтон алтаан ити эмчит буола сылдьабын. Айыы ойууна диэн баар буолар. Ити билигин дьэ сорох дьоннор үрүҥ ойуун баар этэ диэн диэннэр кэпсииллэр. Ити эмиэ туох нууччаттан киирии өйдөбүл буолар. Мин көрсүбүт оҕонньоттор эмиэ этэллэр этэ айыы айыы ойууна диэн. Айыы айыы ойууна уратыта диэн кини киһини буоллаҕына тыын буолан толуга уох эмтиир. Оттон оттон сиэмэ ойуун уратыта диэн улаханнык ыалдьыбыт киһини тыын буолан толуктаах эмтииллэр. Ол эбэтэр былыргы ойууттар этэллэрин курдук бэйэ мэнньиэһэ тыын олуга диэн ааттыыллар. Оннук гынаннар. сыл курдук эбэтэр үс сыл курдук уһаталлар. Уонна ол ити билигин саха итэҕэлэ суох буолан сиэмэх ойуун туһунан кэпсээтэхтэринэ, сиэмэх ойуун суруйдахтарына нууччалар абааһыларын курдук кащей бессмертный курдук кэпсииллэр. Ити буоллаҕына билбэттэн итинник таххар. Хайдахтаах да киһиэхэ өскөтүн киниэхэ сиэмэх ойуун эмэгэтэн эмэгэтэ диэн ааттыыллар. Иҥтэҕинэ кини ол киниттэн буола тутулуга суох сиэмэх ойуун буолар. Уонна онтон алтаан кини кини санаата игин уларыйбат, дьүһүнэ даҕаны уларыйбат. Оттон мин көрсүбүт оҕонньотторум киһи көрөн билбэт этэ. Бойум буоллаҕа диэҥҥин билбэккин, хата кимнээҕэр сымнаҕас, ким хабыай оҕонньор олох аҕыйах баайы саҥалаах, баара буолан биллибэт чөкөһүллэр оҕонньор этэ. Мотуруона удаҕаны даҕаны, удаҕаны эмиэ киһи көрөн билбэт, бу даҕаны олордоҕо диэбэккин. Көнөрү көрүүгэ Сахаар даҕаны эмиэ оннук этэ. Никон даҕаны тоҕол эмиэ көрдөх оннук этэ. Оттон кинилэр көннөрү киһиттэн уратылара диэн оттон идэлээх дьон буоллахтара дии. Ойуун диэн оттон биир буола тылынан эттэххэ, көннөрү киһи көрбөтүн көрөр, көннөрү киһи истибэтин истэр, көннөрү киһи билбэтин билэр, көннөрү киһи оҥорботун оҥорор, оннук эттээх ииннээх буолаллар. Билигин итэҕэл суох буолан, көрбүөччү диэн тыл наһаа элбээтэ. Урут ким даҕаны көрбүөччү диэбэт этэ. Урут даҕаны былыр даҕаны ичээн диэн ааттыыллар этэ. Ити көрбүөччүлэриҥ бары былыргы үйэтэ буоллар ичээннэр диэн буолаллар. Ону биһиги сахатыйыахпытын наада булгуччу. Наһаа буола көрбүөччү диэн ити сыһан аттаныыны мин сөбүлээбэппин, тоҕо абааһы көрбөппүн, көрбүөччүбүн диэн кэпсэнэ олорору онно-манна көрдөхпүнэ көннөрү испэр сонньуйааччыбын эрэ. Оо дьэ, былыргылыынан ичээн, ичээн ээ диэн санааччыбын. Аҕам биир сыллаахха Боотулуга тиийэн олордохпуна Никон оҕонньор маннык эппитэ: «Аҕыйах сыллар күлүктээн сыталлар. Кинигэннэн дьоппун астаммыттар чып-чыбырҕас буолуохтара. Киһи сөҕөрүн, махтайарын курдук ол эмтиэхтэрэ» диэбитэ. Ол, ол Никон оҕонньор эппитэ дьэ билигин кэлэн була турар. Никон да оҕонньор, атын да оҕонньоттор ити билиҥҥилэр курдук киһини көрбөккө олороннор эмтээбэттэр этэ. Миэхэ Никон оҕонньор маннык эппитэ: «Дьэ, эмтээн истэҕиҥ аайы, идэҥ хайыннаҕын аайы, аатыҥ, суолуҥ улааттаҕын аайы дьоннор кэлэннэр таҥастаах кэлэр буолуохтара» диэбитэ, ыарыһахтар таҥастарын. Олох онон алгыыр буолаайаххын, эмтиир буолаайаххын, суох киһини хайдах киһи эмтиэҕэй, бэйэлэрэ баар буолуохтаахтар диир этэ. Билигин эмчиттэр көрбөккө олороннор эмтииллэр. Оннооҕор билигин нууччалыы эттэххэ дистанционно эмиэ эмтииллэр. Төһө эмит сүүһүнэн көстөөргө олорор дьоннор эмиэ хаартысканы эмиэ эмтииллэр. Ону этэр буоллаҕа Никон оҕонньор киһи сөҕөрүн-махтайарын курдук диэн. Ити мин кинилэри ол абааһы да көрөн ааттарын-суолларын даҕаны намтатан эппэппин. Киһи-киһи били сайдыыта тус-туһунан буолар. Былыргы ойууттара тоол киһини маннык көрөн олороннор ойууннуур буоллахтара дии. Ойууннааһыныҥ даҕаны, эмтээһиниҥ даҕаны көрүҥэ элбэх. Кэпсэтиибит түмүгүн таһаарарга саха соргутун туһунан сэһэргэстибит. Бастатан туран, итэҕэл туһунан. Сахаттан атын омуктар курдук былыр-былыргыттан иһин биир итэҕэллээх омук буоллахпыт дии. Бу хахайрым курдук тойоскотаанах айылҕалаах сиргэ итэҕэллээх буоламмытыттан өлбөккө быстыбакка олорон олорон баччаа кэллэхпит. Саха итэҕэлин илдьэ сылдьар дьоннор ойуннар буолаллар. Былыр оттон ыһыаҕа эҥин ойуннар аһаллар этэ. Ол алгыһынан ыһаллар этэ. Саха итэҕэлэ баар бөҕө буоллаҕа дии. Былыргы саха өйдөбүлүнэн үс буолан дойду баар. Үөһэ дойду диэн, Орто дойду диэн, аллараа дойду диэн. Үөһээ дойдуга айыылар олороллор, орто дойдуга иччилэр олороллор, аллараа дойдуга оттон абааһылар олороллор. Былыргы сахаттан үөһээ айыыларга, иччилэргэ үҥэн-сүктэн, олонтон күүс-көмө көрдөөн олорор буоллаҕа дии. Сүөһүтэ сылгыта сатамматаҕына ынахсыкка, күрүө дьөһөйгө үҥэн-сүктэн, аны бултаары гыннаҕына баай байанайга көрдөһөн-ааттаһан итини барытын былыр ойуттар оҥороллор этэ. Онон саха итэҕэлигэр ойун улахан оруолу ылар. Ону бу кэлин сорох дьоннор мин испэр сонньуйа истэбин. Оннук суруйаллар даҕаны, сорохтор кэпсииллэр даҕаны. Саха итэҕэлигэр ойун туох да сыһыана суох. Ойун ол итэҕэлэ саха итэҕэлэ буолбатах диэччилэр бааллар. Ото ити эмиэ нуучча итэҕэлэ ол киирэн бэйэлэрэ билбэттэринэн атын омук туһанаалаах дьоннор итинник кэпсииллэр даҕаны, суруйаллар даҕаны. Иһин биир саха итэҕэлэ баар буолуохтаах. Биһи сахалар бэйэбит итэҕэлбитин сөргүтүөхтээхпит, хайыннарыахтаахпыт диибит. Онно эн санааҕар хаамай сүрүнэ туох сытар итиннэ? Тугу гыныахтаахпытый билигин? Итиннэ буоллаҕына билигин саха сиригэр арааһа уонтан тахха дуу, уонча дуу, өссө элбэҕи эбитэ дуу, сахалыы тыыннаах түмсүүлэр бааллар. Итилэр буоллаҕына кинигэ игин хоруйан хоруйдулар. Холобур ити Владимир Алексеевич Кондугов отучча кинигэлээх, Лазарь Афанасьев эмиэ элбэх кинигэлээх. Итилэри буоллаҕына барыларын буола түмэн, иллээхтик, эйэлээхтик хаамай кинилэр ол санааларын, суруйбут суруйууларын сүөгэйин сүмэтин сүбэнэн, эйэннэн сүүмэрдээннэр кинигэ суруйаллар эбитэ буоллар, оччоҕо дьэ саха итэҕэлин эргийиэ этэ. Ото кинигэ диэн чэ нууччалыы эттэххэ Библия баар буолуохтаах. Ол, ол Библия хас биирдии ыалга, хас биирдии сахаҕа илиитигэр тиксэрэ эбитэ буоллар, оччоҕуна дьэ, дьэ саха итэҕэлэ дьэ иккистээн тыын, тыын ылан ити омуктар курдук итэҕэллээх буола буолуо этибит. Ону тоол аа дьоннук ол суруйаллар ини урукку даҕаны итэҕэллэри аахтахха холобур христианствоҥ даҕаны Библияны суруйаннар онон дьону итэҕэтэннэр Ким эрэ суруйдаҕа дии дьон суруйам эһэ сахалар эмиэ оннук ол суруйаллар эбитэ буоллар ордук этэ. Хөдүөт саха киһитэ итэҕэли хайдах өссө иҥэриниэҕин сөбүн уонна ыһыах туһунан санаатын үллэстэр. Ыһыах алгыһынан буолар уонна ыһыах буолан оһукайынан буолар. Хатанар буоллаҕына хаха тыыннаах киһи ыһыахха сылдьыахтаах, ыһыахха сылдьан ыһыах буоллаҕына алгыһын иҥэриниэхтээх этигэр иһинигэр уонна мин биири тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын оһуокайы. Мин бу чараата барбакка бу Үөһээ Бүлүүгэ Боотурутааҕыта баран кэлбитим. Олоҥхо ыһыаҕар уонна Дьокуускайга Үс Хатыҥҥа сүрдээх үчүгэй ыһыахтар буолан аастылар. Эйгэтэ даҕаны, тыына даҕаны сүрдээх үчүгэй, былыргылыы соҕус тыыннаах этэ. Ол гынан баран оһуохай хайдах эрэ мөлтөөн эрэр эбит дуу диэн санаан көрдүм. Ыһыах буолан оһуокайынан буолар. Ити эмиэ итэҕэли билбэттэн таххар. Оһуокай диэн дьиҥэр сахалыы эттэххэ алгыс буолар. Холобур ити дьон-сэргэ сэргээн истэр ырыаһыттара, олоҥхоһуттара, тойуксуттара, үҥкүү этээччилэрэ, ол аата оһуокайдьыттара диэн. Итилэриҥ буоллаҕына тыл иччитин иҥэриммит дьоннор буолаллар. Ону кинилэриҥ били оһуохайдыһын дьараннар аан дойдуну хоһуйан били оһуохайдыыллар уонна бүтэһигэр били түһүлгэ киирбит дьоннор эмиэ эмиэ алҕаан ааһаллар. Онтуон буолана алгыс буолар. Ол иһин мин били оҕонньоттору көрсүбүт буоламмын уонна бэйэм Былыргылыы санаалаах буоламмын, ыһыахха сырыттахпына, улахан аҥаара оһуохайга сылдьааччыбын. Ол ол сылдьаммын буоллаҕына дьэ, оһуохай алгыһын эппэр-сииммэр иҥэринэбин. Хабыйдаах кэннилэриттэн ким миигин алгыаҕай, оттон сылга биирдэ оһуохайга сылдьаммын туох били иҥэринэбин. Били алгыһы манаан туһанан Сахам сирин дьонноругар туһаайан этиэм этэ, кэлэр игин ыһыахтарга оһуохайга сылдьар буолуҥ диэн. Ити аҥардас ол ыһыах аһыллыытын алгыһаттан наада гынан баран, саам улахана оһуохай алгыһа буоллаҕа дии. Хас биирдии саха барытыгар даҕаны буолбатар, хаата биирдии килиин оһуохай түһүлгэтигэр киирэннэр сахалыын алгыһын иҥэриннэхтэринэ оттон күүстэригэр күүс эбиллэн, сэниэлэригэр эниэ эбиллэн, эттэрэһииннэрэ ырааһыйан чэбдигирэн, этэҥҥэ үчүгэйдик сылдьыах этилэр. Биһи сахалар түмсүүтэ оһохпут диэн наһаа элбэх киһи этэр, наһаа элбэхтик иһиллэр. Ону ити уох буолуо да уонна хайдах гынан уох гыныахха сөп. Түмсүүлээх буолуохха сөп. Ити билигин эппитим курдук итэҕэл. Итэҕэллээх омук түмсүүлээх буолар, итэҕэллээх омук бэйэ-бэйэтин өйдөһөр буолар. Атын омуктарларны көрдөх оннуктар. Сахалар биһи итэҕэлбит суох буолан уон аҥы сылдьабыт. Омугу өлбөт, өлбөт үөстүүр, уһун тыынныыр атын итэҕэл. Итэҕэлбитин сайыннардахпытына, итэҕэлбитин олоххо киллэрдэхпитинэ, сахалар даҕаны биһиги ол дьэ түмсүүлээх, сомоҕолоһуулаах буолуохпут. Сахаларга туһаайан этиэм этэ, чөл олоҕу тутуһуҥ диэн, аргыттан аккаастаныҥ диэн, табаахтан эмиэ аккаастаныҥ диэн, билиҥҥин үйэ туох даҕаны сүрдээх ыарахан үйэ кэллэ. Өссө билигин буоллаҕына наркотик кытта кэллэ. Ити кистэлэҥэ суох арҕааҥы дойдулар культуралара олус күүскэ аҕаларга өтөн киирдэ. Өтөн киирдилэр онон биир тылынан эттэхпинэ сахалар кырдьаҕастыын эдэрдиин эмэнниин сахалыы тыынаныҥ диэн этэбин. Ол аата сахалар бэйэбит буоллаҕына төрүт аһылыкпытын аһаан сиэн уонна уолан айылҕабытын харыстаан илдьэ сылдьыаҥ диэммин ол буолан этэбин. Уонна оттон итэҕэл баар буолуохтаах эмиэ. Итэҕэли сахалар өрө, өрө тутаммыт, сырыттахпытына уһун тыыннаныахпыт, өлбөт, өлбөт сүппэт дьылҕаланыахпыт. Итэҕэл сүүс да сыл аастын, тыһыынча да сыл аастын уларыйбат. Оннук буолар. Оһуобуна ити ойууннааһыны мин этэбин. Ботуруону даҕаны да көрсөн ааспытым атыттары даҕаны олор эмиэ оннук этэллэр этэ. Итэҕэл буола били ойуун буолан итэҕэлэ уларыйбат. Сүүс сыллааҕыта хайдах этэй даҕаны оннук барар. Мин даҕаны дьону эмтиирбэр эмиэ оннук былыргы ойууттар сиэннэрин туомнарын барытын буолан тутуһаммын уокка уокка ас кээһэммин олбоххо олороммун былыргы ойууттар курдук дьааһыйаҥҥын эккин-сииҥҥин аһаҥҥын дүҥүргүн охсоҥҥун иччилэргин ыҥыртааҥҥын алҕаан киирэн бараҕын. Хөдүөккэ абыранар, быыһанар суолу тутуһан, кини суон сураҕынан сирдэтэн, дьон быыстала суох тиийэрэ отуттан тахса сыл буолла. Дьөккөн Хөдүөтэ сүүрбэһис үйэҕэ олорон ойууннаан ааспыт саха уонна тоҥус улуу идэлээхтэрэ үйэлэргэ түмпүт муударастарын иҥэриммит, утумнарыгар уһуйуллубут, кинилэр алгыстарын ылбыт киһи буолар. Онон кинини кытта көрсөн кэпсэппит дьоллоохпут. Саха дьонугар-сэргэтигэр телевидение киэҥ эйгэтин нөҥүө бу маҥнайгы тахсыыта буолар. Мантан салгыы өссө да этиэ-тыыныа, оҥоруо турдаҕа.